44 sene sabanıñ saar vaqtı sevinçi, o quvançı kendiniñ analar, kendiniñ evlâtlar, oradan vagonlar, bazısı Ural, bazısı tarihçe de yaşamayacaq. Ve bilmemiz kerek ki, ahirete qadar toplanacaq bizim bizden soñ öyle bir kelime bar. Bizler tarihımızı ondan başlayacaqtır. Ve aqibeti soñu ne olacağı belliydi. Yapmadıq ve yaptırmadıq. Elbet bugün, bugün ki hayatımıza memnun degildik, ardımıza döne-döne, sağımıza solumıza baqa-baqa, o zaman bizler çoq aqıllı ve uzaq yola varıp, bu qırımtatar milleti içinde, bu musulmanlarıñ içinde. Allahu Tealâmızğa Onı da yapmaya tırışacaqmız. Bunıñ içün bizler Allahu Tealâğa sığınıp, işlegen günahlarımızdan işten başlaymız. Temizligimiz dinimizde eki.